guys, tini video haino nokni bagwi special video kaham twi phaiphio, hwnkhe norok naitongdi chini video no. Hwnkhe nokno ang teibo kaham kaham chaitugwi tongo, phunugwi da mano, hwnkhe norok naitongdi chini video no. Jodi chajakhe like, comment, share, subscribe khaina tapokdi, bell icon sinidi, hwnkhe chwng tabuk omo nailainai phadi. Guys, hwnkhe norok nugwi mankha naitongdi ko, yang hwnkhe biscuit, yang hwnkhe paste, omo hwnkhe lebuk, hwnkhe je tabuk bongno borok kwnwino masa mukum rwnai, omo tabuk je oro tinta option tongmani abono change khainai, bo oroni ek number, dui number, tin number ni je kaisa bo number ma sanai, number sainai, jodi no tabuk jesphano phaikha tongkhe abo ma chanai. Hwnkhe borokno tabuk haino hai naitongdi, borok tabuk suru khailainai. Naitongdi borok tabuk suru khai tongo, hwnkhe tabuk bono mokol khadi, khamni yagulo tabuk bo swlainai change khaimani. रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की। Yagulo nugwi manai, haino hai, hwnkhe borok tabuk video suru khai tongo, naitongdi, tabuk change khaidi. Tabuk bo jekunu number sainai je ma chamani wngnai. Tam number sadi bo number. Tin number khulukdi. Tin number tamo hwnkhe khe lebuk. Lebuk manai. Lebuk se boni first time so, hwnkhe tabuk nwng lebuk chadi. Lebuk chadi. Kuning ya chadi, chadi. Lebuk first kaisa ma chanai. Bukur, bukur khubui nadi. Bukur khubui nadi. Chadi. Dori chadi. Guys, hwnkhe no nugwi mankha na. Bo first time ase. Lebuk se first ma khai chuo. Ek number khe no nugwi mankha na biscuit si. Dui number wngkha kiko. Yes. My God! Wow! Hwnkhe tabuk. Dori phari phat chabai di, tamani jasek. Bono bo nwng khana nangya da. Bo bo tam jani no. Paya, paya. Niko. Ber di, oro ber ma tonai. Ber di. Hwnkhe tabuk nwng bono khadi. Khadi, khadi. Kuning ya khadi. Waisa phansa khadi khe nungwi thang ble. Kuning ya. Nga kha, nga kha. Khadi, khadi, abo di. Change khadi, change khadi. Ta dodi, ta dodi, tamo yasa, yasa. De, de, de. Hwnkhe bahai nai, o lebu, lebu wngkha. Hwnkhe guys, no nugwi mankha na bobo. Haino. Ek number hai lebu, lebu wngkha. Chadi, chadi, ma chanai. Yokya. Borok jono waisa no lebu wngkha. O biscuit paste to suru khaya kho. Hwnkhe haino hai tongo de. Guys, tabuk haino hai specially yang sokphaio kha de tabuk. Tabuk boni yang wng sinai ta. Thani kholobai di, nung nai si. Hwnkhe tabuk tam jani masano saimaya guys, norok naitongdi. Hwnkhe tabuk bo change khai tongo, change khaimaya yagulo norok saimanai. Bo bo jani no. Teisa guri di, teisa guri di, teisa guri di. Hwnkhe tabuk change khai tongo. Yang khe kholobjak. Hwnkhe tab sadi. Tin number. Tin number. Tin number khulukdi, khulukdi. Tin number bo sawi ko. Tin number nugwi mankha norok. Ya. Paste. Oi, ekta mas. Paste di, paste di. Paste di, paste di. Bo ta paste masa phiyuka. Acha. Puila khe lebuk. Tam khe paste. Hwnkhe paste chabani yagulo. Chabani pura ma chabani. Yoknani ta. Hwnkhe tabuk haino hai lebuk kwtal twi phiyuka. Hwnkhe tabuk di. Tabuk khadi, bono khadi. Thasuk khadi, thasuk khadi. Tabuk bono haino hai suru khai tong phiyuka, khawi ko. Asta ta khadi ta. Tabuk change khadi. De, change khadi. Yagan kwrwi romdi ta. Tabuk haino hai ko. Sadi tabuk. Tin number. Tin number. Khulukdi, khulukdi. Hai bo khe biscuit masa kha. Yang khe thachingo paste, hwnkhe tabuk bo biscuit, bo biscuit tin number ni saka. Ade, sadi, sadi. Kaisa sadi. Eko, bo tabuk biscuit tin number sawi nai masa tongo. Hwnkhe samani yagulo haino bono khawi nai challenge khailai phirnai. Naitongdi norok. Norok jesuk phano ani subscriber 1K kari di. Hwnkhe nokni bagwi nang tei video kaham kaham tumnai. Next vlog o hwnkhe khe, next video hwnkhe khe ang nokno kwtal tubunai. Abo bo haino funny no wngnai hwnkhe khe norok tabuk naitongdi ko. Amo lekha do, lebuk sabo bisi masa, sabo paste bisi masa, abo lekha tongdi. De tabuk. Haino change khai phiyuka. Sadi tabuk bwswk number? Dui number. Dui number haino hai lebuk wngkha bo. Lebuk dui tangnai. Tabuk lebuk, lebuk masa phiyuka bo. Lebuk duita kwlai kha, yang lebuk kaisa, hwnkhe ba paste kaisa. Ake liya de nwng lebu chana de. Lebu le thokjak ta na, nini favorite. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Favorite boni lebu komo. Chari, chari. Bon lebu favorite. Chabai khai ko. Hingke aboni yagulo bo tabuk haino khai tong phiro. Naitongdi norok. Khamani yagulo tamjani sabono. Sorry. 2 number. 2 number. 2 number. Paste wngkha bo. Haino tabuk khe paste. 2 number sawai ko. 2 number nugwi khna tamo. Paste. Hai paste phuru wngkha. Paste jono waisa, yang lebuk duita, yang lebuk kaisa, biscuit kaisa yango. Hingke yango khe lebuk masa tongkha boni favorite lebuk. Hingke tabuk chabai khe da, tabuk chabai haino bono khapui odi. Odi kono ya. Sare, khati, khati. 2 number. Khuluk di, khuluk di. Hai, hai, paste wngkha 2 number ko. Paste. Wngya, abo haino. Wngna nangya. Nwng to tabuk khotrok le khna khna la. Hai, paste, paste masa phiunai. Bo paste duita, lebu duita wngnai. Chari, chari. Khosa gari sikang. Ha, chari. Abo change khaina nangya le. Bai ma tong, paste chamani bagwi. Lebu le. Lebu da favorite. Ha? Tamoni di. Nge tabuk khari bono. Khamani yagulo haino hai nugwi mano phiyonai boni tamo phiyono. Kha, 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 aswk kha nangya. Change khaidi, change khaidi, change khaidi. Sorry. 3 number. 3 number. Khuluk di. Haino hai bo lebu kwlai phiyo gai ko. Naitong di 3 number bo sawa. Hingke tabuk bo haino lebu, lebu jono duita wngnai. Paste jono kaisa. O paste yang duita chakha. खत्म। Bye bye, Tata, good bye, गया। Chari, chari, yang nahar chari. Ta, ta, ta bom di. Tamni khoi phukala. Khoi phuk jok. Na. Na. Aga si bemo. Nwng tabuk khai tong phuru kai ko. Naitong di. Hingke bono tabuk last jono waisa chance ri sinai, chance hingke pai sinai. Bono nugwi manai. Tongo de. Sari. Sari, tabuk bwswk nama sari? 2 number. 2 number na? O, biscuit mankha bo. Tabuk no first time biscuit boni. Bo lebu bai paste chani akaijak kha. Ko biscuit. Chari kho. Chari, chari, chari. Tabuk last time. Tabuk last khaisinai. Aswk video lok riliya. Next vlog o haino nwng bagwi video tebo funny tei hinwi norok abono naitongdi video choya sak. Hingke chwng tabuk o last challenge yang paste bo kwrwikha, lebu kwrwikha, biscuit to tong phano aswk khailiya. Sari tabuk bwswk number do tongo de wngya kho. De guri de guri de change khaidi, change khaidi. Sari tabuk. Sari. 1 number. 1 number. Ba. Biscuit. Biscuit. 1 number biscuit bo. Bo biscuit ma chao kha. Ba biscuit ma chao, biscuit, biscuit. Hingke hai hai. Bo biscuit ma chao kha. Hingke naitongdi. Aswk no sinai omo bo chabainai nokno ang kok thaisa thainwi swngnai. Hingke abo sabo kwbang chakha sabo kom ma chakha abo nokno ang swngnai. Swngma yagulo hai hai video aswk khe pairinai. Hingke paikha eko yang bo lebu kwnwi tongsio, paste kaisa, hingke biscuit duita. Hingke khe nwng koita ma chakha? Lebu, lebu duita. Duita, piyaj duita. Tei ko biscuit kaisa. Biscuit kaisa. Hwnkhe yang khe lebu duita. Piyaj kaisa. Piyaj kaisa. Biscuit duita. Biscuit duita. Hwnkhe oina yang sing sung na. Hwnkhe yang to bo lebu bo aswk ma chakha, piyaj bo duita. Hwnkhe bo to ma chamani bisi kwlai kha hwnkhe. Nabo chini video no chakha khe like tei comment tei subscribe khai tei aswkno hambai.